oedd mam ddim yn gallu gyrraedd pethau i'n had yn neud yn carchar, yn neud yn gwybod beth i gael. A wedyn ar ei cymryd News of the World, a hanes y llong wedi cael ei cymryd yn carchar. Oedd mam wedi prynu'r News of the World yma a torri allan a roed mewn y waterproof envelope. A nain yn popi o yn y torf. A wedyn oedd yn cael gyrru torf. A fe gael y torf a'r hanes yna. A fydd oedd wedi cael cymryd yn carchar.